Сярод дымных сосен размова там гусіных зграй, кахання просіць. На змрочаных кароў іх халодна грэе, і лес стары пан тапароў радзее, і лес стары пан тапароў радзее. Я благаслаўляю гэты твой адзіны разумны ўчынак. Благаслаўляю ад першага цвіцення шыпшыны да апошняга кроку, які зараз зраблю. Я бачу! Калі памру, я згіну са свету твайго гуля. Дай мне свеце, што і на гэта, ай! Глянь, трэба прышыць. Калі памру я, згіну са свету. Дай на тым свеце, што.